E cumò spazi a la rubriche Gnovis dal Mont. Gnove produzion dal Ent Friûl pal Mont in ocasion dal centenari da la nascite di Pier Paolo Pasolini. Al è il documentari La rosada e la di lut nel Friuli del giovane Pasolini. L'opara da la regjiste furlane Roberta Cortella e je dedicade ai agns di zovin passâts in cheste tiere che a àn stiçât il studi e l'amôr di Pasolini par la lenghe furlane. Il documentari al è za stât presentât cheste setemane a San Francisco, intai Stâts Unîts, e a Marbella, in Spagne, in gracie da la colaborazion cui fogolârs dal puest, e al vegnarà proietât a Londre sabide cu ven in ocasion dal congrès dai zovins coregjonâi dal Friûl Vignesie Julie, dal titul Il giovane Pier Paolo Pasolini in Friuli. In spiete da la prime regjonâl, il documentari al sarà presentât ancje al Fogolâr Furlan di Rome ai 20 di Otubar e ai 6 di Novembar a Buenos Aires, in ocasion dal 95esim aniversari da la Sociedad Friulana, prime di rivâ in dutis chês altris comunitâts furlanis pal mont. Alore, viodìn insiemi il trailer dal documentari. Le radici di un poeta affondano nella terra che ha nutrito i suoi versi, nei paesaggi vivi e sonori che lo hanno ispirato. Pier Paolo Pasolini nacque poeta in Friuli, assorbendo la linfa di una lingua dolce e antica, come questi spazi infiniti. Il friulano di questa terra illuminò la poesia di un giovane Pasolini. Le sue opere si fecero interpreti di questi luoghi e ancor oggi i suoi versi ne rappresentano la guida ideale. Cjasarsa, ta chel lusôr di estât ch'a no môr mai, blanc e sec coma la cjalsina, i la jot ch'a vicina, e jo frut, cu li barghessis e li mais, ta la cjar ch'a mi trima. E ancje par usgnot al è dut, Gnovis al torne lunis, simpri aes 8 mancul 20 sot sere. Mandi e buine serade, a riviodisi.